Imana ishoboye nawe. Amen. Haleluya. Cyangwa wari msawe kuramya no kuhimbaza Imana. Benesa. Imana atanze. Semeni amen. Ukiri umusore, imbaraga z'umusore, utarwaye cyangwa ufite ikindi kibazo cyose. Uyu ni umwanya wo kugira ngo turamye Imana, tuyihimbaze no mu mbaraga zacu zose. Semeni amen. Bibiri ijambo ry'Imana ngo mukundishe Imana umutima wawe wose, uyikorere n'imbaraga zawe zose. Dukorere Imana n'imbaraga zacu, mugende dufite izi mbaraga. Semeni haleluya. Nimuzamuka umunsi umwe nigeze kwa muvuniko bukea kandi abantu babasimbuka yo nashaka n'isoba hari igihe bibiri ijambo ry'Imana ngo semeni amen. Haleluya. Dukorere Imana hakika kuko hari igihe buzira, hari igihe buzira mu buzima bwawe kandi kuyinasura y'umwijima tugiye kubona mu kanya. Niyo urwaye, niyo ufite ikibazo gikomeye cyane umuntu udashobora kubona uburyo bw'umwanya wo guhimbaza Imana. Semeni haleluya. Haleluya. Semeni amen. Tuwenda bahimbaza Imana nawe ufite imbaraga uramya Imana uyihimbaza wakukume nubwo we utobuza ushobora kuzinda wakukume wishaganye ushima Imana uvuga ngo Mana turagushimira ko kandi wongeye kuduheza ibihe byiza zo gutera. Amen. Si ndio jamani? Mbarikiwe na Mungu. Gasi tuchurangire turangiza. Tuendelee.
Bwana asifiwe sana.